Bienvenidos a este espacio del Rincón del Confi, en esta sección de Andando la Vida, en donde hoy hablaremos de Trenzando la Vida y el sonido del caracol. Trenzando la Vida. El mensaje de hoy, o lo que hoy vamos a compartir juntos, tiene que ver con cuántas veces la vida como que nos orilla a enfocarnos y dedicarnos a solo una cosa. En sus momentos sí es importante, como cuando estás en la facultad, porque te absorbe el tiempo, esas semanas, para estar en lo que tienes que estar. Sin embargo, aún en esos momentos, no puedes estar enfocado o dedicado a solo una cosa. La vida tiene muchos colores, tiene muchas vivencias, tiene muchas situaciones, algunas claritas, con cierta forma, algunas otras pues también claritas, pero luego el contraste con algunas más oscuras, tonalidades diferentes, formas, sentidos, lógicas diferentes. Y decidámoslo así o no, vamos haciendo otras actividades, aunque estoy dedicado a estar en la facultad estudiando, pues dedico un espacio a comer, otro a dormir, me esparzo un ratito, unos minutos para que mi cabeza se despeje. Lo trascendental es hacer esto en conciencia y no a cómo vaya llegando, cómo se vaya dando, porque se va pasando la vida y entonces se va formando una trenza, y sé cómo, a cómo me muevan las cosas, a cómo se vayan presentando. Y la verdad es que eso es buen momento ahorita para detenerse a decir, ¿cómo quiero que sea mi vida? ¿Cómo, cómo quiero en el futuro que se vea mi proyección hacia los demás, que se vea mi proyección hacia mí mismo? Pues para esto necesito ir seleccionando qué cosa va a formar mi vida, cómo la voy a ir trenzando, cómo la voy a ir armando para que quede bien, bien armada, bien configurada. Recordando que hay de todo, ¿eh? Yo selecciono qué, en dónde, cómo. Yo lo voy seleccionando, pero es mi vida, es mi trenza. Entonces no la va a formar nadie más que yo. Ese es mi derecho, pero además es mi oportunidad de hacerlo. Entonces, qué padre que pasando el tiempo yo pueda decir, tengo la ropa que me gusta porque lo he elegido, me he dado el espacio. Tengo uh, los libros que he ido eligiendo, tengo las películas, mi tiempo lo divido conforme me gusta, mis actividades, me dedico a hacer lo que me gusta, eh, etcétera. Es decir, que pueda yo decir, me gusta, ¿cómo va quedando mi trenza? ¡Ea! ¡Ea! Es la mía, no de otro. Así que, si no te has hecho la pregunta, si no has hecho un alto en preguntarte o analizar qué tipo de trenza quieres, hazlo. Frénate un poco y pregúntate cómo quiero que sea mi trenza, qué le voy a poner a esa mezcla. Nada más dedicarme a lo que tengo que estar haciendo o momentitos de alegría, momentitos de
para compartir con los demás, momentos para explorar algo nuevo. Y hablando de explorar algo nuevo, bueno, no sé si todos lo conozcan esto, pero bueno, es un caracol, hay quien también le llama caracola, es un caracol de mar. Y bueno, pues aquí viene normalmente, o en algunas ocasiones trae un orificio que hay que tapar, sellar, y se le lija aquí la boquilla, porque es un instrumento para estar acompañando muchas ceremonias. Un instrumento muy sagrado el caracol. En tiempos ancestrales, para la sanación y para dar indicaciones y, y bueno, como reitero, acompañar las ceremonias. No quiere decir que nada más, toco como tocar la guitarra para acompañar y amenizar. No, no, no. Estar laborando. Eh, se elabora con saumador, se elabora con caracol, se elabora con tambor, se elabora de muchas maneras. Y hoy, pues bueno, vamos a elaborar con este caracol. Abuelo, ya de buen rato de batallas. Entonces, bueno, pues lo voy a sonar. Pido permiso de tocarlo. Este es el sonido del caracol. Pues hoy conocimos algo diferente, hoy vivimos algo diferente. Seguiremos en este rincón del Confi con más sorpresas, con más maneras de ver la vida y de charlar juntos. Por lo pronto, gracias. Sean felices.